nakapalo ka, plus 500. Kung Yes, nakasubscribe nakapalo ka, ko plus yan. 5,000. Kaplan kata. Denso! Oh my goodness! Kaya ka ba ng tao? Nakakapalo ko yan ka! Wait lang! Wait lang! Wait lang! Makapindutin mo. Wait lang. Nakapalo ka ha. Yes, Denso! Namay pag mo nakasubscribe, plus 5,000. No, nakapalo lang, Denso. Palo lang. O sige. Plus 500 pag nakapalo. Ikaw, search. Ako ma-search, ako ma-search. Oh my God! Oh my God! Nakulbaan siya, nakulbaan. Comment pala nung sa'yo mga mga posts. Uwe! Ay, lumabas agad. Patingin. Ay, nakafollow siya. Ay, thank you! Thank you! Sige, plus Thank you, 700. Idol! Hello.